My correlistic people, how una dey? Hey, hope say una dey okay. Na me dem dey call Akashawa Pro. When I sabi to dey give una the date as e dey come, I dey give una the update, the day, the time as e dey hot. Nothing pa, because una know say anything when e pa na winch. The purpose wey be say una take get me na for me to dey current o, to dey give una the latest woto woto. Right now, my correlistic people, thank you so much. Thank you when you dey always dey support this platform, when you dey always dey share our video, and when you dey like. Oh my goodness, I really appreciate you. Na only God na go bless you. So my correlistic people, all these things wey we dey talk every time, every time. So finally, finally, as e dey play, we dey watch am. E dey play, e dey go. We dey see am, e dey enter eye. We dey see am, e dey woto woto dey go. So wetin come happen? The matter when e come dey surprise me now be say a lot of things don dey already dey go wrong o, because una know say these people, dem dey prepare for election. The one wey I wan first handle now be say this UK government, when e come dey come dey sit down gidigba on top anything when e concern any other community, any country, dem go come sit down gidigba dey do the monitoring. Na this one na you go take know say na dem still dey hold that bongo. Na dem still dey hold this country wey be say things hard. At times, if dem wan take some kind decision, dem go wan say, oh, make dem go meet their godfather or their godmother before the thing go fit work out. Una know say this election wey dem wan do, UK don already step in. Dem don dey talk now say, oh, dem go make sure say the election dey free and fair. Dem go make sure say nothing disturb dem. Dem go make sure say everything dey melemeles as a shoe. Now, dem come dey ask dem say, wetin be some of the challenges wey una dey face during election? These people can pretend. Yes, they can pretend. Una dey tell me now say dem no know wetin people dey face. Na so una party people start to dey talk o. Wetin dem dey face be say some people dem dey buy vote, some people dem dey sell the PVC, some people dem dey sell vote, some people dem no dey count dem complete. Some places una know say PDP and APC dem get money to buy vote, but dem wey be Labour Party, dem just dey come. Dem no know where dem go for get money. Dem no get money to share. Na APC and PDP wey dem don first dey the post before, na dem dey share money, dey give the citizen, dey confuse the citizen, bra bra bra. Na so this madam wey I dey see for here so, na so she start to dey make promise. Hey, dem go send delegate, dem go make sure say the thing be like this, thing be like that. Now, my question now come be this one. Una, when una go dey backyard, una go dey talk say, hey, Mazi Nnamdi Kanu, Southeast dey hot o, dem no know wetin make am dey hot o, Southeast dey hot o, dem no know wetin dey happen o. And even for the same meeting also, this particular man wey dey talk so, the party chairman, e make the world or the UK to understand say these people also, dem still dey use opponents, dem still dey fight fight themselves o. Dem dey even dey send people, dey go dey kpai people for people house. E say since the beginning of this their campaign, e say dem don lose a lot of people. Dem go kidnap some, some na even uniform men na im dey use dem take dey fight against dem. So e talk a lot of things. So now, now we come come in, we come dey say, okay, if una fit dey do the report card like this dey give UK government, why una no come still ask question when una say una love Mazi Nnamdi Kanu well well? Una no fit talk am say even the Nigeria sef, dem no dey obey their court order. Na im make me talk say so many people today wey be say dem go dey pretend like say dem dey talk about the release of Mazi Nnamdi Kanu, they are just hypocrites. The particular place or the specific place or the original channel wey they suppose channel all their boldness, all their spirit, everything wey they don get, when they suppose channel am go that place, they no go channel am go there o. Na just mere mere people wey be say they waka for street, na there they want to do wetin they wan do. But nobody fit ask this UK government now for their presence say, ah ah, wetin come dey happen? The country come dey worst every day. But before then o, why una no wan talk inside the release of Mazi Nnamdi Kanu, because as e stand right now, everybody don already know say the country na scam. Everybody don already know say na the release of Mazi Nnamdi Kanu na e go help a lot of things. Now, why dem never still release am? Because dem get their own agenda. Now, I come dey expect say as this man dey complain, dey give the UK government say see some challenges wey dem dey pass through, e go still for once like try totally to make sure say e remember Mazi Nnamdi Kanu, to make sure say e tell the UK government say see o, this man na innocent. E no know why dem no wan release the man, even when court say this man make e go free, still dem still hold am. If to say talk that word, honestly speaking, na there people for come say okay, dem get the interest of the people at heart. But you see, e never remember the insecurity, e no remember a lot of things wey be say e dey happen, because why? E no dey stay that vicinity. Una know say we dey always dey talk am say these people so, where dem dey stay, e dey very far from where things for dey happen. A lot of things wey dey happen for certain part of Nigeria, dem no dey, like e no near their domot, their doorpost sef. Even if you see the gate wey dem put take fence this compound, you no go believe. So that one e no concern dem. Dem just assume say that one concern the common man. So why be say UK government fit come out say e wan come settle or e wan come fight for a successful free and fair election, say as e dey right now, na dem dey on top, na dem be the talking na do, na anything wey dem talk na im dem take dey do, and na when anything wey be say dem like na im dem dey do. If dem know that kind thing, why dem never ask dem this question? Una citizen dey for one place going to 2 years now. The same country wey you wan come take fight for free and fair election, the same country dey hold innocent people, millions of them for one place, but you no talk. Then now tell me, which masses now you take dey brag, you take dey brag, you dey boast say you wan go free all these masses? Na today na dem dey inside there? No, dem don dey inside that place for long, but everybody dey pretend like say dem no know wetin dey happen. No be only Mazi Nnamdi Kanu, a lot of dem dey wey be say people no even know the story, the history again. To an extent say if dem even bring some people come out, dem no go know the direction of their family house. Na that one you go take know say wetin dey happen for inside southeast part of Nigeria no be joke. And we still dey call on the UK government, because now we come see say dem over get chance. Make dem talk put for their citizen. Make dem talk put for their citizen. Make dem carry their mouth comot from this election. Make dem first of all talk for their citizen. Make dem talk to Muhammadu Buhari. Na just one phone call, everything don settle. But dem no wan do am because say dem know wetin dem dey get and dem know wetin dem dey wait for. So my correlistic people, na the matter wey I bring come give una be this. Abeg make una like this video, make una share am, as I go dey give una more update like this. Thank you so much and bye bye.